Makkami sivitsulerneq saqqummersitsimanani. Saqqummersitserusulernartarami. Suliakka qalipakka amerlassuuneq amigileriarakkit. Napap aperiartorami. Saqqummersitsinnaanngilaq Danmarkimi, Islandimi, Islandimi. Saqqummersitsinnaanngilaq iluatsigissinnaagatsigu. Nuallandsbrikkimik akuerisimasut. Taava apeqqutaalerami saqqummersitat atserneq taaguuteqassaaq, qanoq taaguuserneqarsinnaanersoq. Taava suliakka uku eqqarsaatit timitaligaangamik. Isumassarsiaq qaliparusutat. Taava pissusissami siunersoq taaguuserlutik timitalik. Saqqummersitsinermi uani qalipakkat, aggregat qalipaatut qalipakkat. Taava saqqummersorujussuuvoq. Imannak eqqartuigaluarutta allaqqammat qiperukkani ilallugit. Aajuna atuakkiarisartakkakka ilanngullugit. CD-llu. Aani. Kisianni eqqartuillualeriaratta. Aajuna pitaanerpaagami qalipaanermut saqqummersitsivoq. Taamani saqqummersitsiniarluni nuannertaqigami. Napaarnartaqigami. Aamma suliat takuterusunnartarami. Illit suliarisimasut. Nunat figurativiunerupput. Imaappoq ilisarnanngitsut. Qalipaatigissaartut pilussuit. Taanna taamani suliaqartarneq peqqutigineruara assilialiortarama allamik suli isumaqarnera. Assiliaq. Taava titarneq qalipaatit atorlugit oqimaqatigiissaarami. Taava imannak qalipaatinik sakkortuumik suliaqartarneq peqquteqarpoq. Ukiukkut suna qaqortuinnanngullaraangat apisimalluni. Silagissillugu soqin tarrilertoq. Qalipaatinik taama qaqqat nuissat kusanartorsuarnik. Taanna aallaarniutaavoq kusanartumik suliaqartarneq. Kingulliit kingulliit naasut aasakkut. Naasut qinngoqqasut ittaaq qalipaat. Taanna aallaavigisorujuuara. Imaakkami suliaqarsimagani torrallatami. Isumaqarluni torrallassimallugu. Taava suli takuterusunnartartorujuuvoq. Taava amerligaangata saqqummerusulernartarpoq. Aamma una uanga piuti eqqarsartaasigiga inuiaqatigiit nutaartunissaanut tunillugit. Anersaakkut pissaannik ila. Taanna aallaavigalugu suliaq saqqummerniartarpakka. Taava saqqummersitsigaangat nuannaartarpunga. Saqqummersitsinngippallaarama unammineq iluttut suliani saqqummersitserusunik pilersarpoq. Soorlu una ima saqqummersitsiniarneq pissangasarneq. Nuannertartorujuuvoq. Taava saqqummersitsigaanni inuit uparuartuisarnerat, kusaginninnerat, nuannarinninnerat taamatut. Saqqummersitsisarneq uanga inuttut, komiteertut imminut. Aamma isiginermi. Sulerusussaqarnermi nutaamik suliaqarussuarmik tunissarpoq. Nutaanngornartarpoq. Tamatuma saqqummersitsinngippallalersimagaanni saqqummersitserusunneq takkuteqqajaalertarpoq. Qalipaat sivitsulerami qissueruttarpoq. Toqqissaatigiuarami qalipaat. Ila eqqissisimaarnartuunermi qalipaat. Taavalu aamma ilaanni qalipaalluni sulia ilaffattuni sapileraanni. Pisinnaaginnartoq ikkaanni. Uani qalipaat nammineq naalagaaleraangat. Ilagorsorluni taava suliartarami. Taava taamaaligaanni nuannersarpoq. Pissanganartarpoq ilaffatsinnaanersoq suliaq. Taava suliaq ilagorsorluni suliarisimavoq ilaffatsikkaanni. Nuannaarnartartorujuk, taktorusunnartartorujuk. Utunaalluni kisimiilluni sulisimalluni. Suliaq naammassisimallugu. Immaqa ullut marluk pingasut suliaralugu takutittanngillugu. Naammassigaanni isertussaq qangerinertanngorsaq. Takutinniarlugu. Uanga massakkut aatsaat Danmarkimi saqqummersitsinissaq akuttuumik Danmarkimi saqqummersitsinissaq. Kisianni massakkut soorlu piareersimasunga suliamik takutinnissaa Danmarkimi. Ukiut arlalinnguamik tamakku suliararlugu. Taava misilittagaqarpoq. Assilialiornermi iluat. Suliaq pitsanngoriartornerat kinguneqartarpoq soorunami. Taanna assut qallunaat tigussanerat pissanganarpoq. Saqqummersitsimik suli aamma uanga piareersaatigisarpara. Qalipakka saqqummersitsit tulleriinnissaat. Aamma angissusaamik ukua. Assigiinngitsorujussuupput ila. Taakkua immikkut takkuutaarneq. Assigiinngitsut. Ikkanut ataatsimoortitaqattaarsinnaavunga. Suu. Kisianni puialerutta. Puialeraanni inissittassuugut. Ilioriallaannarlugu. Uanga ikkamut nappartittarlunga. Der, et. Ja. Soorlu suliaq, taamani suliaqaraanni qalipakka. Saqqummersinnissaa sapiisarneruvoq, ja, tapaarsinnaavoq. Assornartarpoq panersaakku saqqummernissaq allanut. Nammineq suliaq saqqummerniarlugit. Taavalu aamma pisussaaffiup isigisarpara. Taamani saqqumisumik suliaqaraanni. Suliaq saqqummertaraanni. Taava inuiaqatigiit akornanni pisussaasut ersittarput peqqissaartumik inuunissaq. Soorlu suliaq ilaannikkut saqqummernissaanut angaanartarami. Annermik inuit, soorlu eqqarsartikkaanni inuit isumanngitsukassaq eqqarsartittarput ilaannikkut ajoritut imaluunniit nuannarineqarnavianngilaq. Kisianni tamakku pinnagit nammineq suliaq saqqummernissaa. Una uanga aamma piutigigakku suliaq saqqummerpat. Taava suliaq nammineq akisinnaasariaqarpoq. Qalipagaagut qalipakkaluunniit. Soorlu inuttaa pillugu uparuartorneqarnissaq taanna pinnagu kisianni suliaq uparuartorneqarnissaq pisarpoq. Taamaattumik tassuunakkua kussaginnginnerusarpara saqqummersitsinissaa. Kisiannginnginnerullu. Oqimatuliortut tassaapput inuiaqatigiit akornanni nutaanik, isumannik nutaanik. Saqqummiisut ila. Anersaakkut pisuunnguutissanik tunioraasut. Oqimituliortortaqanngippata niueqatigiit. Niueqatigiit anersaat piittuunerusut imaluunniit sanngiinnerusut ingerlassapput. Taamaattumik oqimituliortut, nutaaliortut anersaakkut nakussatsitsuupput inuiaqatigiit. Qanoq ippit, det ser godt ud. I god form, ja? Ja. Oqimituliortussaapput naliminnik pisunik. Kingorna tassiisut kingulissaminnut. Taava inuiaqatigiit tapersersorneq, oqimituliortumik tapersersuisut. Qulakkeerinnittuupput inuiaqatigiit nutaamik ingerlanissaannut. Pisuussut uummammiuk. Qamani toqqortarisaq. Nutaaliornikkut saqqummisunngortarpoq. Unaasimassaaq Tornliunikoq. Maanga Danmarkimut ataataga saqqummersitsiartortoq ilagivara. Annertunerusumik peqqutaalluni ikiortariaqartarnera. Ulluinnarni soorlu qasuleraangat, pisunniaraangat ikiorlugu. Nukillaangassappat arlaannik. Aalliussinnaagukku, oqilisaassinnaagukku. Sorpassuarnillu ikiorsinnaagakku. Tamaanga ilagisimavara. Qangali mikininniilli saqqummersitsinialeraangat ikiuuttarnikuuvugut nivinngartueqataallata. Qatanngutigiilluta. Taava misilittareernikuuarput siornatigut. Kunngi. Er det ikke rigtigt? Kunngi, det betyder konge. Ikiortigivarput aamma Lasse, Sverigeminngaanneersoq. Una nuannersorujussuaq. Laserip una titarneq. Najoqqutarigaarput assilissat naqqanut naleqqatigiissaarutigalugu. Sulinerput naatsorsuutigisatsinninngaanniit immaqa sukkanerulaartumik ingerlavoq. Ulloq siulleq tamaavisa nivinngariaratsigit. Naligiissarneri qulliit inissinneri kisimik amigaatigaat massakkut. Taava tamaani sulisut isillattaasarami ilaanni alakkaallutik. Sukkanaartorujussuusarpaat sumut killissimanersugut takugaangamitigut. Tilluararsimavoq, arfeqarsimavoq. Uani saqqummersitsinissami nivinngartuinerput ingerlalluartorujuuvoq. Taava massakkut naligiissarlugit qullulersorlutik ingerlapput. Taava taamaalerpa aamma pappiagartassaa aaqqissuussap. Normulersornissaa taava atisat allattornissaa akiilu. Ila ingerlalluartorujuuvoq. Kunngi har jo en meget særlig plads i grønlænderes hjerter. Kunngi kalaallit uummataanilluartorujussuuvoq. Inussiarnersorujussuuvoq Kalaallit Nunaanni eqqumiitsuliortutut ilisimaneqaqaluni. Nunamini taama ilisimaneqarnera aallaavigalugu isumaqarpugut Nordatlantisk Bryggenimi takutissallugu pissusissamisoortoq. Kalaallit eqqumiitsuliortut arlallit piffissap ingerlanerani eqqumiitsulianik saqqummersitsisarput. Kisianni kunngisulli kipisuutsumik uteriillunilu piffissami sivisuumi ingerlatitsisoqarnikuunngilaq. Tassalu taamaattuunerata kalaallit eqqumiitsuliorneranni immikkut ittumik inissitsippaa. Ilisimaneqartorujussuuvoq. Kisianni danskit akornanni ilisimaneqarpiarani. Neriuppugulli maani saqqummersitsinerata kunngi ilisimaneqarnerulersissinnaassagaq. Isumaqarpugummi taamaalisariaqaraluartoq. Saqqummersitsineq Napap suleqatigilluarneratigut pilerpoq. Takullugu qanoq napparsimatiginera taavalu suliani eqqumiitsuliat suliarisartakkani suliarisinnaammagit. Assut tamakku inuunermik takutitsipput. Ulluni makkunani sulisoq takusarlugu assut nersorparput. Taamaaliorsinnaaneralu assut ataqqillutigu. Taamatullu misigisaqarneq annertoorujussuuvoq. Og det forhold, han har til det, som han laver, det er virkelig berigende og flot at opleve. Taava massakkut Aqagu ammaanersiussuugut, piareeqqavugut. Kisianni qasuvugut malunnartumik. Aamma inuit amerlanermik apitagut. Aqagu ammaanersiornermik pissanganassaaq inuit ilaat sivisutigisumik takunikuunngisaq. Naapittussaagatsigu qilanaarneq. Joose Sørensen, nunatsinni nipilersortartut pingaarnersaasa ilaat, Hans Ole Storchip Kunngi pillugu videoliaani kunngillu ikinngutigiinnarnertik eqqartoramiuk, qanorlu kunngi peqatigalugu pissarsinartartigisoq oqaasii ilai imaapput. Kunngi iseraangami silarsuani nassartaramiuk. Nalunngilarput qanoq oqaaseq silarsuaq isumaqartoq. Tassa silaminngaanniit pinngorami isumatuujuvoq. Kunngillu suliai paasigaanni nalunanngitsumik kunngi silarsuaa tassaasoq pinngortitarsuaq avataarsuarlu ilanngullugu, tassa kosmosimik pineqartartoq. Kisiannili aamma kunngip silatunersua pilersitsinermut sananermut nassuiaasisinnaaneranut piginnaassaanut aamma tunngasoq. Tassa kosmologia, kunngip kosmologia. Ullumi qalipaataa kisiisa nuannaarutigisinnaavarput. Naak kunngi suliai assigiinngitsut tamarmik immikkut takussitsissanik periarfissitsisarnerit eqqumaffigilluaqaat. Soorlu qalipataani malugineqarsinnaavoq qalipaasoq aamma taalliortuulluni erinniortuusoq. Kunngi avatiminut inuiaqatigiilerisuugaluarluni aamma nammineq inuttut atukkani inissisimaninilu sammissallugit ersiginngilaa. Soorlu Ikanniittoq Asser nummer 33, kunngip napparsimalernermini aqqusaarsimasaanut oqaluttuaavoq. Ullumillu nappaassuani Parkinsoni ataqqinassuseqarluni akuerinukuusimallugu. Qujaffigerusuppara abstraktini qalipaasarneranut kalaallit eqqumiitsuliornikkut killerisartagaat allisarmassuk. Nutarsaaqataallunilu. Kunngi qujanaq silarsuarnut qaaqqugatsigu. Frederik, tak for at invitere os med ind i dit kosmos. Siullermik qujanaq Napaa saqqummersitserusullunga. Saqqummersitserusunnerluta persersorluarisiuk. Aamma qujanaq Nuan Landsbrygge. Pinasarisat ernertumik saqqummersitsinissaq akuerigassiuk. Akryl qalipaat siullermik qalipaaffissaani qalipataani saqqummersitsineq manna. Taannguuteqartut metallikkat. Ammarnerani. Qaaqqusisumik akuersillusi aggertusi. Uummammisumik tikilluaritsi. Anersaanisimaarluni suliat toqqortariinnarnani sapilernikut tamanna saqqummiuttaraanni. Inuiaat nutaamik ingerlasut. Anersaakka pisuunnguutissaannik tuniorneqassapput. Taavalu inuiaat anersaakka uummariinnerutut ingerlanissaat iluaqutaallugit. Inuit qamuuna anersaanisimaarlutik suliaminnut pinnguisut. Inuit allatulli inuup sunngissusia qanorlu sapiitiginera aamma pigisarpaat. Immaqa oqarsinnaavugut inuit allanit tamani inuup sunngissusia misilittagaqarfiginerugaat suliaqarnerminni. Ullutsinni sorpassuarnik sukkasuumik isiginnaagaqartartilluta aalajangiuttakkavut annertusanngeqisut qaangiutipallattartullu. Pingaartumik assilissiat issiavigalugit misissussallugit. Misissulerani malunnartarpoq qanoq nassaanngitsulisumik takusassaqartitsisartut. Neriunarpoq katersugaasivimmi takusaanernissamut ukiuni minnerulissasugut. Eqqumiitsuliatsinnit ersillugit misigalugillu isiginnaarnissaanut. Piviusut assigiinngitsut marluk. Qalipaaffissaq qalipaasillu piviusumik pingajorivaat. Qujanaq tikilluaritsi. Inuk nipaattuusutut. Inuk ingerlaarputit. Inuk sapiisertarit. Inuk sapiitsuuvutit. Takorluukkat tamarmik qutsipput. Takorluukkat aqqutissiuussisut. Kunngi suliai isiginnaarlugit qatsussassiammat. Peqqissaartorujussuullunilu isumassarsiullaqqakkami qalipaatinillu ikkussuillaqqissorujussuulluni. Eqqumiitsuliortorsuarmi ikannguteqarluni tulluusimaarnaqaaq. Uuma kunngi silarsuanut aamma iserluni anersaarsiornartupilussuusutut uanga misigivara. Kunngi inuk tupinnartuuvoq. Qamuuna anersaakkut inuppassuit nukissaanillusoor tunisarmagit. Qalipaat atortagai amerlisimapput ikinnerusaraluarami. Tassuuna erserpoq misigissutsit aamma nutaat takkussuussimasut. Ataatsimut isigalugit kunngi qamuuna nukittuallassimavoq, nukittorsimavoq anersaakkut, massa nappaateqarnini imanna ajorisutut aporfiginagu. Taakku qalipagaasa tunivaatigut isumaqarpunga nuannaarnermi, uanga taamatut misigivara. Inuunermi nuannaarnermik peqqissorsuulluta inuugatta, isumagissaarluta, nuannaarluta inuunerput atortassagippat. Uanga taamatut tiguakka qalipagaat. Det har været en rigtig fin oplevelse. Misigisaq ajunngeqaaq. Maannakkut assilissat nalunaaquttap akunnera ataaseq sinnilaarlugu isiginnaarpakka. Sakkortusigaluttuinnarput, misinnarsigaluttuinnarlutik. Eqqumiitsuliaviit ilisarineqarsinnaasullu tamarmik taamaapput. Allaanngilaq alliartortut, ineriartortut, isumaqarpunga kunngip suliaasa ilai taama annertutigisut pissanganartuusoq misigalugit takullugillu. Uanga ataqqiuaannarnikuuara nipilersortarnera, taalliortarnera, ullumikkullu uannut takutitaasa takutippaat Tamakkua annikillisimanngilluinnartut. Og den er sandelig ikke blevet mindre af den oplevelse, han har givet mig i dag. Kunngi qalipagaa uanga pikkunaraqaakka ila soorlu isigilerlugu eqqarsarnarpoq soorlu Per Arnoldilluunniit sanaanut assersuutilaarsinnaavakka. Misigisimassutsinnut uanga qalipagaa takulerlugu soorlu qiimmannartupilussuupput. Soorlu eqqarsaatit nuannernerulerlutik ilaa. Torrattorujorujussuupput. Soorlu tarrarsortutut oqaatigineqarsinnaasut imminut takorluuilluni tarrarsortutut isikkoqarput. Soorlulu una takuinnarluguluunniit ataaseq qanittoq una imigassamik tunngassuteqartoq. Assorsuaq isumaqarpunga torrallugillugu aamma qalipataasoq. Isumaqarpunga ataasiakkaarlugu qiviassagaanni imaat malugineqarsinnaavoq eqqarsarluarluni tamaasa ataasiakkaarluni qalipassimagai. Soorlu isumaqarnerai tamarmik isumaqartut assigiinngitsutigut. Nalunngilara imaat eqqumiitsuliortussuusoq kisianni uku takoqqillugu nammineq uppernarsillugu assorsuaq nuannerpoq isigalugit taama qalipaallaqqittigisumik aamma akornatsinni kalaaleqarmat. Jeg synes, det er en meget flot udstilling, som han kan være stolt af. Isumaqarpunga tanngassimaarutigisinnaasaminik kusanarluartunik saqqummersitsisoq. Maani Danmarkimi ilisarisimaneqanngilaq, ilisarisimaneqartariaqaraluarlunilu. Taamaattumik maani saqqummersitsinera assut iluarpoq. Isumaqarpunga saqqummersitsineq qaammaallaataasoq tamatigoortoq. Uanga nalunngilara eqqumiitsunik eqqumiitsuliortartoq. Uanga pigisannit. Kisianni maani aamma eqqumiitsulianik ilisarineqarsinnaasunik qalipaasarpoq. Qalipagaq soorlu ikani takuneqarsinnaasoq assut ilungersortoq. Oqaatigineqarnerasut piffissami ajornartorsiornerata nalaani sanaaq. Taanna qiiaminaannarporluunniit. Isumaqarpunga misigissutsit eqqaaneqarsinnaasut tamaasa ilanngussimagaat. Kusanarluinnartumillu saqqummiullugit. Aamma tamatigoortuunera nipilersortarluni taalliortarlunilu tamatigoorluinnartuuvoq. Ilumut taamaappoq. Og så han er så alsidig, at han også er musiker og digter. Han er jo virkelig et multitalent. Det er han. Kunngiuna ima inissalerujussuaq soorlu isiginnaagassiortarpoq, taava nipilersuusiorluni qalipaasarluni. Taava qalipagarisartagaa uanga nuannarigakku soorlu ima qajaanngitsoq uulu qaqqat allatut. Qalipaatit sunniitigisinnaasaat qalipaatit nikerartissinnaallugit taava eqqumiitsuliarpalaassaaq uanga kusagisariga. Allanartaasarnera, soorlu assigiiaalaartarami ilaannikkut Kalaallit Nunaanni, soorlu qimussertik, qajartortik, taakku aamma soorunami inissaqarput. Kisianni allatulaaq takilluni nuannertarnermi. Soorlu maani uani una aajuna qalipagaa, inittaa soorlu peqqippianngikkaluarluni soorlu qalipaasinnaanera. Imminut ila nammineerluni qanoq piffissarujussuaq atortarsimassaaq eqqumiitsuliornerup silarsuaani ima uummateqarnera, taava piumassuseqarnera, taava tunniutiinnartannginnera uanga nuannarigiga soorlu suli tunniussisinnaasoq taamatut peqqippianngikkaluarluni uanga taanna nuannarivara. Uku uanga nuannarigakkit qalipaat tarnitsinnut qalipaatimik tarrarsortitsisinnaasut soorlu eqqarsartaatitsinnut nammineq takutitsisinnaasut soorlu qalipaaterpassuasiit takuneqarsinnaasut nammineq uanga qalipaatinik nikerartarami ilutsinni, ullutsinni, qanoq isusertut malillugu. Soorlu qalipakkat aamma taakku taamaallutik. Qangali. Arlaannik piusaqartillugu tallimat naatittarakkit. Taava utaqqistaa pisoqqiorua unngiartarlugu. Aamma ukioq manna taamaalivara. Una peqqutigivara Saqqummertut ammarnissaata tungaanut umikkut tatigippakka. Eqqarsarlunga saqqummertut ammareerput. Unngiarniarlugu. Una peqqutaavoq. Nutaanngorniassaanga, taama aallartinniassagama. Una pissanganeq ila. Ilutigalugu inuttut allaanerulaartumik soqutiginarsilaarluni umiit tatitillugu. Taavalu pisoq pereeraangat perluni taanngorluni. Ippassaanik saqqummertut ammarnersioratsigu. Uagut tupaallaatigigaanni inupparpassuit takkupput. Assut inuit taama ilutersuinerat nuannerpoq. Nuannaartoq inuit unnersiutiginnittorpassuit tuppallernaqaat. Piareersarnikuullunga taama annertuumik tuppallernaq. Taama pineqarneq. Qanga perorfigisara. Nunaga asasa. Uanni atagu.